Walaupun sudah diberikan surat peringatan kedua oleh Dinas Satpol PP Banjarmasin, namun pedagang kaki lima di sepanjang kawasan Sungai Gardu, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur, masih terlihat beraktivitas nang kaya biasa. Para pedagang pun meminta waktu sabulan kepada pemerintah kota untuk mengosongkan wadah mereka berjualan, dikarenakan lahan nang hanyar gasan berjualan hasil dari swadaya warga ini masih dalam tahap pengerjaan. Walaupun sudah diberikan surat peringatan kedua oleh Dinas Satpol PP Banjarmasin, namun pedagang kaki lima di sepanjang kawasan Sungai Gardu, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur, masih terlihat beraktivitas nang kaya biasa. Aktivitas pedagang bajualan mulai pukul 6 WITA sampai 9 WITA. Padahal spanduk peringatan dari pemerintah kota Banjarmasin gasan pedagang kaki lima nang bajualan bahigaan wan bantaran sungai tersebut sudah terpasang. Ibat, salah seorang pedagang, wayah ditakoni Prima TV baisukan Rabu 8 November 2023, menyatakan meminta waktu sabulan kepada pemerintah kota untuk mengosongkan wadah mereka bajualan, dikarenakan lahan nang hanyar gasan bajualan hasil dari swadaya warga ini masih dalam tahap pengerjaan. Menurut Ibat, bubuhan pedagang mentaati aturan pemerintah wan bersedia berpindah karena di kawasan ini diwacanakan ditata dengan baik untuk keindahan Banjarmasin. Ini kan buhan pian sudah mengeluarkan surat jua nih, minta ke kelurahan sampai lah. Inggih. Nah, kaya apa tanggapan pian nih, bubuhan pian nih siap aja lah kena dipindah asalkan minta apa kah, waktu kah? Amun kami ini pedagang ini sudah lawas sudah siap. Inggih. Cuma kan sementara menuntungakan lahan di situ, kami minta tempo 1 bulan. Sebabnya kalau kami masuk sekarang kada muat lagi. Inggih. Jalannya itu, boy, kada muat. Masih diuruk. Masih diuruk. Makanya kami kan minta surat ini, minta model kaya apa itu sejenisnya, model kaya restu lah, ya sudah dari kelurahan. Minta waktu. Penguluran waktu aja. Penguluran waktu aja 1 bulan. Bila lewat 1 bulan, silakan digajia. Silakan digajia. Bilanya masih ada di sini, silakan. Inggih. Dinas mana aja hendak menertibkan, silakan tertibkan. Soalnya kan kami ini sebelum yang ribut masuk TV ini memikirkan juga tempatnya. Yang berhubung yang punya tanah bau ada. Jadi hanyar aja kawa bapander lah. Inggih. Kalau yang tanah baru tadi itu tuh inisiatif buhan pian seorang kah atau dari solusi Dari kami. Dinas ya? Dari kami dan Ngomong lawan punya tanah. Oh, inggih. Yang punya tanah ngomong ke kelurahan. Inggih. Sudah minta izin mulakan. Sudah diukur dari kelurahan dan kelurahan pun merestui. Oh, memberi izin bahwa itu mengolah izinnya karena kelurahan membantu. Inggih. Kira-kira berapa kena nih pedagang yang pindah ke lahan yang baru nih kena, Mang? Kira-kira, Mang? Dari sementara dari kami sekitar 60 orang. 60-an lah. Pedagangnya. Inggih. Saukani, pedagang lainnya, berharap jika nantinya pedagang kaki lima telah berpindah wadah bajualan ke lahan nang hanyar, maka kadada lagi pedagang nang bajualan di kawasan sepanjang Sungai Gardu. Jika masih ada, maka dinas terkait diminta, ujar Saukani, untuk melakukan penertiban. Pastian dari dinas terkait, jangan ada lagi PKL. Oh iya. Inggih. Supaya seberang, jangan ada lagi jua seberang nyeberang lah. Inggih. Dan jua bilanya ada yang berjualan seberang, bila melanggar garis amankan jua. Amankan jua kami. Jadi biar adil lo, Mang lah. Biar adil kami nang masuk ke dalam tuh biar adil. Sementara itu, lahan hanyar hasil swadaya warga tersebut luasnya hampir sehektar, nang nantinya akan diisi oleh 60 pedagang kaki lima nang sudah 3 tahunan bajualan di sepanjang kawasan Sungai Gardu, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur.